Tervitus ja Eesti Discgolfi rahvas, tervitame teid 2020 Eesti võiks öelda Discgolfi mekast, taaskord mäetagus alutaguse. Oleme stuudio püsti seadnud ja hakkame siis vaatama esimesest ringi Eesti Discgolfi meistrivõistlustelt 2020 aasta numbriga. Minu nimi on Anton Enden, stuudios minuga on Eesti Discgolfi koondise kapten Raimo Kimmel. Tervist, tervist! Ilm selline tuuline jälle mäetaguse rada ja rajale mineva hakkavad need järgmised neli meest. Valitsev kahekordne Eesti meister Albert Tamm. Tiim lätitud 64, kindlasti üks suursoosikutest. Absoluutselt. Ja näidanud ka head minekut viimastel võistlustel. Silver Koni, tiim MVP, on selline üllatajamees võib-olla. Võitis rahvahääletuse vähemalt. Võitis rahvahääletuse ja väga müstiliste numbritega, nii et mees on põhjusega, rahvas tahab näha. Ja siis müstiliselt ketta tagant ilmub välja Marion Kull, tiim Discord. Mees, kes on tulnud medalile, poodiumile, teinud häid mänge, viimati Autagus Open. Just, talle kuidagi istuvad need rajad, jah. Jah, et selles suhtes kull ikkagi on selline, kõige pikema distantsi viskaja ei ole, aga mängu paneb kokku. Ja siis neljandana loomulikult jooksime juba üle Silver Lätist, et temast ei saa nii lihtsalt üle joosta. Ikkagi ka väga arvestatav konkurentsin tiitlile. Aga Raimo, palun, esimene korv, par 3, 129 meetrit, nagu näha oli graafiliselt, siis vasakul pool on OB ja selline lõpupoole kergelt tõusev, et nendele poistele peaks olema tegelikult selline suhteliselt lihtne pöördirada, aga eks ta tuulest sõltub siin päris palju. Jah, tuul on ikkagi päris selline tugev, et ilmateade on lubanud vihma, vaatame, mis ringi ajal toimub, aga tuul on olnud jah, selline mingist kellast, ta keeras päris kõva vungi üles ja esimesel läheb selle tuulega võitlema siis Albert üsna laia kaarega. Ongi tuul on ilusti vasakult paremale siis, ehk ta lükkab seda ketast natuke eemale ka. Poeb sinna alla, kui natukene annad talle seda põhja lahti, et siis hakkab seda ketast kenasti kandma, et annukad tagage parema käelisel väga, väga palju ei julgeks panna. Aga kui just ei ole Silver Koni taolised kanged ketad, vaata kus ilusti tagasi ja kümne sees. Ja ilusti, jah. Ei mingit nalja, esimene greenit olemas. Tundus küll, et on veits kõrge, aga ei ole midagi. Jah, ikka selles suhtes väga kõrge kaarega tuli, et täitsa üllatav, et selle distantsi kätte sai sellise viskega. Ja siis kull. Kui nägin teda treeningringi alguses, siis pani selliseid sirgeid, pigem madalapoolseid viskeid. Ja nagu praegu. Ei ole erand. Ja, aga distants on nagu tal on. Et ta on alati öelnud, et ta tuleb tasa ja targu, et ta sinna 129 meetrit ja veits tõusud ka, et seal ikkagi pead mängima siukest juba 130-140 kanti. Jaa, absoluutselt. Viset, see suur kivi, mille mis seal on sukene 100 meetri peal umbes, et on sukene 110 meetri vise, mis tuleb praegu. Jah, tegelikult alustada siit rajalt pariga ei ole ka absoluutselt paha. Et ei, kindlasti mitte. Hoidada OB-st kindlasti ja mitte jätta kangeks, see on see esimene hirm, mis siin alati on. Ja Silver, ja sinna 11-12 kanti. Jah, tundub, et hakkasid kõik väga rahulikult pihta. No vaatame, kui rahulikult siit edasi minnakse. Kull esimesena, no ma ütleks juba 20 ikka on olemas, et... Ja... Oi! Ei ole vaja seda distantsi. No just. Sealt maalt ära panen. Tuleb ainult puttida ja tehtud. Kull oli seal enne ringi lubanud ka midagi toredat kõigile, kes näevad, kui ta peaks esimeselt võtma pöördi. Ja täna ta kinnitas, et on oma sõnapidaja mees, et lubas välja käristada. No, kuule, kui ta niimoodi alustad, siis ei ole üldse paha. No täpselt. Nii, Silver. No, kagab sinna 2-meetrine mees peaks ära mahtuma pikutama. Jah, ta ei step, aga ei ole. 11,5 oli või? 11,5, 12. Ei olnud see kalibreerimine vaja veel ära teha siin paari esimese rajaga. Ja Albertil jääb madalaks. Madalaks, jah.
Aga kus juures pull oli ka see, et esimesel rajal vaatasime tiialal tuul tohutult keerutas, aga lipp absoluutselt ei liikunud. Et seal see on seal üsna tavaline. 15. Raja nii-öelda see tiiala väike metsatuhkist hoiab nii palju kinni ikka. Mm. Täna mängisime meie seal ja täpselt sama teema oli. Tiiala peal päris kõva tuul, aga lipp oli üsna paigal. Jah, et see tihti peale see lipp aitab nagu... No nii, Albert, kuidas käitud on nuflikuga niimoodi? Aga jah, et lipp on nagu suureks abimeheks, aga on ka teatud rajad, kus ta võib sul natukene peas asja jääda. Et kaks varianti siis on radu, kus tiialal seistes ei ole nagu mingit tuult, aga lipp keerutab ja on ka vastupidi. Aga korv kaks siis mäetagusel vana hea tuntud selline viskad ülevalt metsatukk vahel. All on kaks OB sellist poolsaart. Vasakäär on ka OB, et kui lähed üle metsa viskama ja jääb kangeks, näevata ilusti graafiliselt. Jaa, väga, väga kaunis. Uued lisad. Ja siis taga OB. Oi, no veel. Ja üsna ligidal ka see tagumine, nii et need lähenemised peavad olema ikkagi kontrollitud. Aga noh, kõigepealt on vaja sinna alla poole saada. Vaatame, kuidas siis esimese raja ainuke pöördimes Maari on sellega hakkama saab. Aga kenasti saab tuule alla. Kas on piisavalt distantsi? Ja tuli üle ilusti, jah. Vot, eeskäega mehel on see distantsi. Et taguriga jääb sinna 100-110 peale topama, aga eeskäega paneb küll ikka korraliku needi. Albert, teades siis tema valikud, peaks olema Ballista Pro taiva tuultesse. Aga noh, see kord päris sellist lendu ei saanud nagu Alutagus Openil, kus ta sinna 20 meetri kanti sai isegi sellest poolsaarest üle. Nii et. Ei läinud piisavalt üle ilmselt. Ja kuni. Liiga annukas minema. See. Võis pikaks minna sinna taha. Võis ka alla tulla. Et minu puulis metsama Rasmus viskas ka täpselt sarnase, mitte võibolla nii palju fleksiva, aga nii palju piisavalt sai ikkagi rolli, et jõudis sinna täitsa alla välja ja see vabalt visata. Silver. Ja aga natuke pikaks. Aga näed, vedasid sai välja. Jäi vähemalt välja, jah. Kus just minu arsta tegi just suhteliselt sarnase viskega Openil esimesel ringil. Minu arsta oli see Silver, et sealt kallaku pealt pidi teist tegema. Võibolla ma eksin, äkki oli keegi teine, aga seal videopoolis nagu oli keegi samamoodi kohas ja hästi siuke ebamugav allapoole kallaku pealt pead minema ja üsna siukest korraliku viset ikkagi tegema. See on üsna keeruline jah, sellepärast, et kui sa koha pealt viskad nagu väga hull ei ole, kui sa tahad teha paari sammugi, siis on ikka päris raske. Ja ei, sammu seal pigem nagu ei tee. Et vaatame, kuidas. No, annukat ta jagub. Ai. Aha. Vaata ei tea, kas vist tundus ikkagi oled nii palju õhus, et oleks selle OB ära kannud, et nüüd hea puu vist see kord ei olnud, aga no vähemalt jäi seifi. Mm. Et sealt veel saab üritada. Umbes sama distants, kus oli Juhani Vainio, kui Silveriga mängis ümber teist kolmandak kohta. No nii. Kull näitab klassi. No, on hea oo sisse saanud. Ja siin ka siis lipust näha, et tuul ikka kenasti. Vaata Albertil see kena oranj särk ka. Aga võt, see on just see pool, kus tuult on, et näed, kandiski ära. Aga noh, mitte nüüd väga hullusti, jah. Hullusti, aga võt, see on see asi, mida mina kui selline ikkagi pigem võiks öelda orav, olen hakkanud viimase aja jälgima, et ma üritan vähemalt oma lähenemist jätta alla tuult. See on siuke hea asi, mida ikkagi mõelda, kui lähed lähenema, et pigem üritad nagu jätta alla tuult putti, et sinna vastu tuult isegi kolme poole peal olen võtnud oma 30 sekundit ära. Pro tip number 1. No nii, vaatame, mitu tükki juhume sinne anda. Silveril. Jumpiga. Ei on kaugel. Ei on palju, jah. Aga tuleb vist järjekordne par. Albertil siis pöördi võimalus. Ütleks 8 meetrit. Vastu tuult. Jaa, tehtud. No problemo. Seda ta oskab, jah. Võita, mis tal see oranj ketas oli? Äkki... See on aru. Ei saanud aru, jah. Nagu neid indbe päege ja Kuremäel vaatsin tal korra koti sisu, aga kui ei tule see küll meelda. Mõnda ketas ma tean tal väga hästi, see Erkollane pioneer ja see on järgi tunned ära, aga
aga see ei tund praegu aga jah. Kaks korvi mängitud kull on siis kaks alla suurepärane algus ja siit reaalt siis Marionil ja Albertil birdid ja mõlemad silverid parid see on mingi silverti teema peaasi, et nad lõpuni niimoodi välja pane ja. Pala number kolm siis nüüd uue väikese muudatusega par viis, 318 meetrit Timo natukene kiusab mängija, et tõi tiiala kumbas 30 meetrit tahab pole muus osas on sama ja selle graafiliselt näha just, kus see OB jookseb ja ma arvan just MPO sellist MPO mingi grupp mängijaid on nagu eriti kahe vahel, kui mitte kõige pikema distantsiga mehed nüüd on rahul, et nad teavad see põõsas on neil hea mõõdupuu, et selle eest aiserdab sisse on hästi siis mõned mehed on täpselt kahe vahel, et, et kui nüüd jah, jääb madalaks, et võib täpselt sinna põõsasse kobistada ennast, aga kull noh, siuke lihtne kohe nurk üleval vise ja teele see vise enne põõsast just, jah. Me täna vanamestega rääkisime, et kui tahad mängida põõsast paremal pool, siis peaks olema umbes 120 vise, et saada heasse safe kohta. Vähemalt no, nagu Albert näitab, kuidas tegelikult peaks. No ikka korralik. Korralik põmm tuli sealt ja seal ei ole midagi. Sealt juba tegelikult peaaegu, et näed kurvi. Ja absoluutselt. Saad seda nurka kenasti lõikama minna. Kuni läheb ka. Ja põõsa nurga ja väga ja napikas ja... Vist pigem, ikkagi tundub safe. Pigem ei safe, jah. Aga siit nurgalt jah, tundus, et natuke flirtis selle põõsaga. Ja noh, sellel rajal on üldjuhul on ikkagi tuul. Kui ta teisel ja esimesel oli sellise nurgaga, siis siin on ta vastu. Silver hakkab ka OB. Ah, tuleb just siis. Tuleb. Läks väga laialt, aga oli piisavalt kõrgust. Ja nüüd järgmine nii-öelda siuke õnnefaktor... Võiks öelda, siin on see landing spot, et kas sa saad tasasele maale, kas sa saad väikse mingi mügariku või isegi tõusunurga, et siin selle sirge peal on neid huvitavaid faktoreid küll ja oi. Äkki ei ikka, jah. Seal on see oht, et sa mängid seda esimest parajalt safe, siis sul on põhimõtteliselt pead nagu otse minema ja see on päris pikk vise ikkagi veel endiselt. Ikka jälle kui tuulega natukene eksid, siis see on ikka pahandus. Ja, silver tundub. Selle lennu järgi küll, et selle nurga lõikab ära ja siis peaks, kui isegi skipi ka veel saab, siis on siuke veits alla 100 meetri minna. No just. No siin ongi Silveril on väike künga sees ja väga halb nagu ennast seal positsioneerida, aga... Tuleb ilusti. Jah. Nii ja nüüd... Ma eeldan, et järgmine vist isegi... Ei vist nüüd ikkagi peaks saama Albert ja... Kuidas? Ja Albert ja, ennem, siis vaatame, mis see kull seal toimetama hakkab. Ma pean juba peaaegu otse korvi minema. Jah, et seda nurka isegi väga ei peagi mängima. Üle kaamera meie pea. Okei, leidis üle. Ma juba mõtlesin, et kas hakkab OBS seda ketast otsima. Aga ilusti, jah. No, see on siuke Alberti enam-vähem tavapärane koht, et 50-60 on minna. Jah, ta on ka 60 peaks olema. Aga kui tundub, et on ikkagi vist safe, sest mingit graafiliselt ei tulnud teavitust ja... Ilmselt oli ikka, ta ei tundu teataks olnud OBS. Ja sealt siis kolmas vise, no ka sinna juba päris mugavale lähenemisdistantsile ma julgeks väita. Ja see konivise tundub päris... Ai, ikkagi madal oli. Timo aed ei ette. No aga see aed, selleks künkas oleks nii kui nii jäänud, aga aed annab võibolla vähe teissuguse... Põrke tagasi, pluss pead selle tagant hakkama puttima. Oi! No, lihtne. See on lihtne. Ja kui mäletame Alutagus Openi videos, kuidas Silver võttis kahe OB-ga kuue, pannes 25 pealt fore topsi, siis siin oli, siin tuleb parandust. Ja seegi kaugel ei olnud. Ei, ka see ei olnud tõesti. No, kull. See on see mingi hästi kange keskmaa, mulle tundub, ma olen seda viimastel päevadel paljudel näinud. Et... Võibolla eksin, mina seda teha. Stamp tundus sarnane. Jah, jah. Nii keitor või asi. Tõenäoliselt keitor oli, jah. Ai! Alberto teeb sellise väikese... Küll, jah. Proomaka. Väike OB. Viskas ennast liiga lähedale korvile, ei osanud enam teha midagi. No nüüd mõtlevad, et kas on 10 või ei ole 10, jah.
Ja seal on mõnel rajal on siis mäetagusel väiksed tokikesed maas, kuhu ei ole väga võimalust või hea seda joont teha, et siis on märgistatud väikste tokkidega ja siis ei ole seda püsivat. Ta oli see aia nurkist natukene ei ka, et see on mugavale positsioonile. Hästi. Ja par. Nii et oli seifis. Vaatame, mis Albert siis... Päästab pari siis. Sest ta ju lähenes sealt oma kolmandat viset. Kahju tegelikult. Aga noh, samas see on see mina ütlen, et siin ta teeb huvitavaks see lähedalove OB. Ja kindlasti. Tänud siis Discordile toetamast ja tulles korra veel tagasi, mis ma tahtsin öelda, et see kolmanda raja green on ikkagi selles suhtes super, et sul on tagant OB, mitte üli lähedal, aga ikkagi lähedal, samas sul on aed, see on siukene magus landing spot, et kui sinna ikkagi pargid, siis on ikkagi kaunis. Ja nõus. Aga korv number 4 siis on par 3, 99 meetrit, see on siis mäetagusel üks keerulisematest puttimise mõttes, et seal on neid rolle võib tulla. Vaatame, kuidas meestel selle ringil. Ja alustab siis eelmiselt raalt ainsa pöördi saanud Lätpois. Ja no... Aha. Aga õnneks rollis nagu ilusti. Ja, et ei ole isegi mitte ainult putil, vaid ka Drive'il. Et jah, korve sellise väikse künka peal OB-sid ei ole. No, see on ringis sees. No täpselt, need on need rollid, mis seal tulevad, et maapind on üsna künklik, et võib juhtuda igasugud asju seal. Nii, Albert. Ilusti rahulikult oma tõmbega, parajalt kõrgust peaks ka olema, et... No, täpselt. Millest me räägime siin? 3 meetri sees võiks olla küll vist. See on see magnetiga põõsas, mis aegajalt ikka tõmbab enda poole kätteid. Ei tea, kas mul siit tekib võimalust näidata, enam ei teki, aga ma suutsin leida selle vasakpoolse künka sealt. See on see ringi, et see oli ka midagi muut. Aga nii. No. Ilus lähenemine. Soliidne. Oleks saanud paremini. Kindlasti oleks tahtnud ilmselt lähemale veel. Eks ta hakkas mõtlema selle samase kallaku peale sealt, et kui ta läheb ketas servaga sinna, siis roll sealt on tulema nii lihtne. Jah, just täpselt see tagage raiser, kui ta nurgaga kukub servaga. Aga kull oli siis see mees, kes ennast peitis seal. Jah, koni päästab ilusti ära oma pari pärast julgeks öelda päris ebaõnnestunud avadraivi. Ma loodan, et ta selle peale ei solvu. Kulli ka siis koristab eest ära oma jutud, et laseb siis pöördimeestel oma tegusid näidata. No, ilusti vastu posti tehtud. Kindlalt keskele ja... Kas Silver viskas ka keskmaad siin? Üldjuhul on ikka vist lisanud siin midagi sellist. Sest noh, mida me oleme siin ka eelnevates videotes, mis seda... Mäetagused on kajastanud, et me oleme ka rääkinud sellest, et üks variant võiks ju olla fairway täpik sinna taha kalakuse sisse. Nende poiste jaoks pigem äkki fairway, et sa pead hakkama nagu viskama seda liiga touchilt ja sellega võid nagu eksida rohkem. Nende jaoks pigem on see keskmaa või putteriga 99 oluliselt lihtsam isata kui fairwayga. Eks ma rohkem rääksingi enda sealt tagumistest poistest, et jagasin nagu jääle pro tippi. Aga kor 5, par 4, 218. Noh, siin jälle... Algusest lõpuni langev, OB algusest peale vasakud kätt, vahepeal teeb jõngsu sisse. Ma tean, kuidas ta seal on, kas see metsa ääres ikkagi siin vist
kandub edasi enne siin greenist. Kas ta vahepeal kaob ära või... või ei, ei kao kogu ta lihtsalt läheb kaugemale. Just, just. Ja paremal on ta siis seal all ja poolitab siis 8. rajaga ära. Mm-hmm. Ja Silver Lätt läheb täitsa siukest, siukest regular Heiser Neeti laia, pigem laialt ütleks, et ja, ei riski üldse selle vasaku poolega. Just see on lihtsam minna, et jah. Nii. Annad tolle ruumis, et minna. Ja. No. Albert ka. Ega tegelikult on ka kogemusi sellega, et isegi võib minna täitsa seda esimest nurka lõikama. No, sa ei lähe seda ilmselgelt ise meelega lõikama, aga kui on piisavalt tugev vise, siis see OB nagu, ja alla mägi nagu ta kannab ikkagi no, riskid on, aga... Tead, mina olen ka tavaliselt mänginud seda niimoodi, et lähen lõikama ja üritan olla seal, kus praegu kull on enam-vähem. Aga täna sattus mul natukene tuult olema ja ma olin seal all paremas posti kõrval. Ja sealt on palju parem vaadekorvile. No, miks ta ei ole siis? No, sa pole kunagi käinud seal all vaatavas. Ei ole kunagi käinud seal. No, üks kord on ikka esimene kord. No täpselt. Umbes siin ma olingi, kus praegu see kaamera vend on. See on päris hea oli minna. Kas muudad gameplani? Täitsa võimalik. No. Ja näed, oi. Mul oli täna samasugune roll. Muideks. Kuule, aga ei tea, kas oli planeeritud. Pigem vist mitte. Pigem mitte. Jäi vähe lühikseks, aga, aga väga õnnelik roll tuli sealt. Vaatame, kuidas siis Silver... Ma peaks vist hakkama taga, perekond nimedega, kui on kaks ühe eesnimega meest. See on vähe arusaadav. Aga no? Vettab ka lühikseks niimoodi selle samase rolli peale. Et, võt, see on see teema, et natukene jääb liiga palju kandma, siis see taga OB on nii lähedal see korb mingi justkui kuue peleki vähe. Jah. Ja, aga tegelikult, noh ja just see tagumine OB on see peamine asi, lisaks veel kardad seda, et kui tõmbad siukse jängi sinna paremale poole laiaks, siis on see suur, suur puu, mis tõmbab ka nagu magnetimad, et ega see väga, sealt ei lähe läbi ka kuidagi. Ja... Natuke kõrged kõik, kõik nagu sihivad ennast sinna vasakule poole, miski pärast. Huvitav. Kus juures kõik tulid siukse, et ütleks natukene pehmood liiga ettevaatlikud jah, et nagu hoiti tagasi, aga no kui sul siuke putt on, siis ei ole nagu eriti küsimust. No just. Alps võtab siit viie korvi peale kolmanda pördi koni võtab ei ole küsimust ise on ka rahul no miks ta ei ole okay. Saat sõpradele sõpradega koos ja teiste sõprade ees mängida, kes siis pärast videost hakkavad vaatama. Silverile ka pördi. Kuule, aga nüüd on keti külistamise aeg või? Jah. Kull ära paneb. Kull no. Pulsaitiga, no äkki paneb ikka. Esimesel pani 20 pealt, et on tehtud. On olemas. No teevad seda asja või tee? Tundub, et ta on piisavalt süvenenud mängu. Ei ole jah, väga siukene süübinud komme Eestis. Mingitel ringidel veel võibolla, kui keegi meede tuletab. Aga... Uus sada, korv 6, par 4, 195 meetrit. Algus kitsas, nüüd siit maalt läheb laiemaks ja siit maalt läheb uuesti kitsaks. Ja põhi, nii-öelda siuke põhimängu plaan on siis esimene nii kaugele kui võimalik, aga pigem siuke vasakule haiserdav tagakäsi, kes tagakäe virtuoosid on, teritakse Jako Kändu siin kohal kindlasti. Ja, no või noh, kui sa oled Silver Light, et siis sa lähed lihtsalt eeskäe fleksi panema sellist toorest. Tea, kas nüüd jäi natukene? Ei, pigem ei. Tema jaoks. Ta ei, okei, koht on jah. Lihtsalt ma meenutan siin ühte eelmist videot, kus ta sai siukse ideaalse kõrguse. Võibolla tuuled olid ka veits paremad. Et siis ta sai ikka sinna, sinna kahe puu vahe kuskil okay. Sinna kanti. Aga jah, et mängid sellise nüüd nagu Albert... Jõuad sa siis sama kaugele või natuke vähem, mis iganes ja siis lähened siit mööda seda nii-öelda autotee äärt ja nende kahe kuuse või männi tagant siis kas eeskätt või tagant kätt. Aga sinna kuhu praegu kulli ketas nagu suundus, noh, mitte nüüd enam, aga seal on ka siis see nii-öelda parempoolne koridor. Ja seal tundub, et on mingi vastutuul vist otsa koridori sisse, see mängib kettaga päris palju. Ja vaata, kus ta nagu tõstab ja langetab teda. Oi, oi, kus irgeks see nüüd jäi. Aitab, oi. Oba. Oh, safe. Safe, jah, hästi. Timol on seal mingid juurikad ikka jäetud, et natukene abi oleks.
Aga jah, nüüd koni siis tundub olevat see just selle koridori nagu ees, et ega see ei ole ka paha koht, kust mängida lihtsalt. Väga paljud ei võta seda koridori ja ma otseselt sihiks, et seal on natukene rohkem puid, et siit väljast on nagu avaram. Eks see enesekindluses kinni tegelikult saab siin kahte kohtanast mängida, et siin, kus praegu või poised on või siis seal, kus see Silver Koni koht on, et seal tegelikult on ka päris hea otseminek, aga ta on vähe kitsam, kui ja. Nüüd siis vasakpoolne serv. Aga kaks esimest lähenemist, Kull ja Alps peaks olema kümneses. Silveril on tegelikult suhteliselt ideaalne koht, et pane ainult sinna. Siin on just see, et see eeskäsi peab olema paralt kõrge, ei, no võt, mitte jah. Nii kõrge. Ei saa kenni, jah. Aga et tal oleks aega nii-öelda see, sest see korv siin kaamerapildis võibolla nii hästi ei näita, aga tegelikult on üsna üks jagu seal metsa sees. No võt, nüüd on see teine auk. Tuleb mingi sõike väike flex. No, ai. Aga ka ei ole hullu, ei ole hullu ringi sees. Jah. Green hit on olemas. Poisid putivad ära selle. No siiamaani on nad neidanud sellest soliidset. Jah. Silver. Natuke kaugel on, aga... Sai väiksed oksad seal. Ja ei kriips madalaks. Kuitavad, Lätte ei tee väga sellest jumpi. Pigem sellest distantsilt võibolla oleks isegi oodanud, aga ei alad maas. Ta vist pigem ei jumpigi, ta teeb seda sammu lihtsalt. Jah. Aga ju siis on see koht, jah, et tunneb, et saab ka koha pealt. Oi. Oho. Midagi sellist, mida väga tihti Alberti esituses ei näe. Et, tõsi. Et täitsa airballi. Oh, see on see, nagu jalkameed ütlevad, et pane penalti sinna alla nurka, et väravad siia kätte. ja väike kalliga korvi. Jah, no muidu ei saa, tuleb teha, muidu maksab kätte. Ja, absoluutselt. Üks ka poetas ikka üle selle serva. Nii et kaks parri, kaks pöördit. Ja arvan, Albert on pigem praegu kõige pettunum selle üle. Tundub olema jah, niimoodi. No nii, oleme tagasi ja teine uus korv siis täitsa uus sellest aastast. Korv number 7, par 305 meetrit. Mina olen selle enda jaoks nimetanud Marko Naritsa korviks. 100 meetrit sirgev ise. et siin jah, vasakule alates 80 meetrist on juba selline enam vähem okei, et sealt saad parri kätte. Jah, okei, nõus. Et seal on muidu ikkagi vasakpool on üsna siuke Rootsi kardinad ja päris kitsas on see kaskede rägastik. Ja paremal pool on siis OB, mis lahutab eelmisest rajast. Kuuendaga, jah. Ja vaatame, kuidas siis esimesena Kull läheb ründama. See nüüd peaks liiga madal. Kriips madal. Et see nüüd peaks olema siis rada, kus üldjuhul tavaliste mäetaguse tuultega hakkab siis tagant tuult rohkem andma. Mm-hmm. Et keerad otsa ringi ja läheb võib-olla natukene mõnusamaks see tuule. Liiga lai vist. Kas see nüüd aitas? Aga oksad päästsid vist. Päästis safe ära. Ja, spekuleerida võib, et kui poleks midagi puutunud, siis pika peal oleks ehk tagasi jõudnud, aga... No, siin on mingi keskma kätas vist oli veel. No, tõmbe järgi ma arvan, et ta fairway äkki niimoodi ei kruti, aga midagi pigem kanget tundus siis või jäi liiga palju aiserd peale. Alps on ikka oma True Macy'ga aastast, kui ta veel oli Jünsudes äkki. Aga kannab kuidagi jube palju sinna paremale. Aga seifis. Hiilis korraks välja tagasi sisse. Sealt vahelt tuleb läbi. No, head kaadrid. Ja. See näitab täpselt ära, kui palju ta seifis on. Aga seifis. Kull väike ees käib õks. 3,5.
paar peaks olema olemas. Kuni ei ole ka väga palju kaugemale saanud. Aga no ei tohiks. Väga keeruline saad olla lähenemine. Nii ta on. Üldiselt jahega siin on, kui sa nagu satu sinna vasakule kasketesse, nagu sa just rääksid, seal ennem 80 meetrit, siis on see parr ikkagi lihtsalt mängitav. No ja tegelikult, nagu ma ütlesin, seal on ka ruumi nii palju, et sul on mingisugune lukk, aga piisavalt kaugel ja ta ikka see tuul natukene paneb võibolla mõtlema ka, et kas ta aitab piisavalt või aita, et ai, Albertil on täna putiga. Natukene siuke kriip siit, kriip sealt. Jah, ei ole päris paika loksanud. Päris seda openi 10-10 ei tule, jah. Aga seal palju pole vaja, paar tükki ei tule välja ja siis juba hakkab see natuke nagu peas ka ketrama, et kas hakkan korrigeerima, kas korrigeerin üle. Just. Et just see on jah, selline disc golf on mentaalne mäng päris suures osas. Tõsi. Lisaks füüsilisele. Aga siin on ka hea näide muidugi jällegi selle minu klassimängijatele või minuga sama tasemega, et Albert vaatamata sellele, et ta oli 3 meetri peal, tegi oma rutiini lõpuni läbi, et ei läinud seal esimese pealt kohe 3 sekundi putti tegema, et just see, et sa teed oma liigutused läbi ja saad selle tunnetse uuesti kätte kasvu 3 pealt. Nii on, jah. Korv 8, par 4, 228 meetrit, muutmata kujul juba mitu aastat. Ka selline huvitav, eriti esimene vise, et saab nii eeskäega kui tagantkäega. Tagantkäega peab siis üleminevalt mängima hakkama. Nende poiste jaoks jällegi võiks olla selline pigem ikkagi pöördirada. Jah, et siin paned selle taguri paraja nurgaga ja nagu sai mainitud ka, et siin peaks olema üldjuhul ikkagi siukene toetav taganttuul, et toob ta tagasi. No, kull nüüd läks kriips liiga sirgeks. Siit ei saa täpselt aru. No, jõudis ikkagi siukse. Serva peal, jah. Saab teha küll viset. Saab sealt teha küll viset. 100 meetrit okk on üsna lähedal seal ka, et siit enam vähem saab aru, kus maal on. No, see on see tagantkäeminek. Ja fleksib ilusti. Ja kauni distantsi. Peaaegu kohal. 70 minna, 80 minna korvini. Siin kohal mainin ära, et ma panin esimene suhtsalt samas. Esimest kord elus tuli vise välja seal siukene, mis reaalse fleksis ka. Muidu tead seal rolleri masti viskeid teinud. Okay. Silvel tõmbas nüüd liiga üle ja kriips läks lõikama. Ütleme nii, et tegelikult joon ei olnud paha. Kõrgus oli vale. Selleks, et saada nii-öelda siis kogu distants kätte sellest jõust, mis nii-öelda teele läks. Ja seda kõrgusega on nii lihtne eksida tegelikult. Jah, aga Albertil tundub, et on see ikka täitsa no. Et see kord ei saanud tema kandma, et openi ringil mäletame pani ikkagi sellise lennu teele, et ta ütles ise ka, et ta ei olnud kunagi nii kaugel olnud, et ei osandki sealt kuidagi läheneda. Paistab, et vihma ka vist saab natukene, et on natukene nagu pimedamaks tõmand, jah. Nii, kui siin 10 meetri joon peaks olema üsna juba paistab. Jah, paista täpselt, kus ta oli, aga see koht peaks jah olema siuke 12, midagi taast. 10 lähedal juba. No, Läti poisile peaks olema üsna siuke. No täpselt. No. Ja ma ei pidanud sinu vast lätlast või. Silver Läti pois. No, üritame sellest hoiduda siis. No, Alps nüüd tea, kas ta ka sellise nurga all on olnud, aga peaks olema siukene nüüd hea aiseri joon, et paned sealt lambi tagant kergeta kukkuma ja opsti. Vaat, see on see pioneer, millest ma rääksin. Et paraad siuke kange fairway, et ilusti sinna laialt tulema ja küll ta korvi alla kukub. Aga siin siis kõige ohtlikum osa ma ütleks on just see lähenemine, et korvist praeguse kaamera nurga siis vasakut kätt on see OB ja ta on seal 10 meetri sees.
et skipid või siis kandma nii-öelda ei tohi lasta. Et nii on. On vähe paasti. Oli umbes ikka mingi 12-13. Jah, tundus küll. Esimene birdie variant läks siis sealt. Ja võt see, võt, kohe teissugune putt kui vastu tuult, vali sellest konkreetselt madalat spinni aja sinna ja lõikas läbi tuulest. Ja Koni võtab siit siis esimesena birdie ära. Vaatamus Albert on oma eelmisest paarist. Ei ikka. No ei ole. Mingi asi on sellel putil täna sees. Pariga tuleb lõpida. Oho! Oot, Alberti emotsionaalsust ma ei ole näinud. Seda väga tihti ei näe. Seda ei näe väga tihti. Kuulid väike noovutus. Aga jah. Ja nüüd tuli järgmine faktor siis mängu, et mäetaguse tuule ja vihmaga on oma ette pähkel alati. Aga vaatame. Frontline viimane siis 9. Par 300 meetrit saarekas. Vanaja saarekas. Ja muutunud on ta siis ainult nii palju, et saar läks külgedele natuke laiemaks. Ja paremad serva on natukene palju puhastatud võsast. Vaata siin on nii palju ruumi. Jaa, tõsi. Et sealt ülevalt nüüd tagant kättamata on oluliselt lihtsam kui vanasti oli. Aga jah, saar natukene on muutunud oma kuju mõttes just siis. Ovaalseks näinud. Külgedele läinud vähe laiemaks, jah. Kuidas sa mängid seda? Ma arvan, et nii nagu Koni seda praegu mängib. Oot täpselt niimoodi. Ja võtan oma kõige kangema fairway. Kas ma just alati sinna maandun? Aga nõnda ma ta teele lasen igades. Et siuke... Paljudele meeldib öelda, et see otse on nagu see nii-öelda kõige üldisem joon, aga ma nii arva seda näen. Tegelikult see on see põhiline. Olen see auakivi sinna maha ja... Ma viimased korral ikkagi lähen putteriga otse peale. Öeldakse selle kohta munadega mees. Kui on olemas, siis muidugi. Mõne jaoks on see otsevise palju mugavam, et kui see haiserega. Kuigi ma nüüd selle hõredama võsaga sealt pole proovinud sealt ülevalt minna. Ennemalt, kui seal see vähe tihedam oli, siis ma kippus sinna kinni jääma. Aha, et kuskilt ülevalt poolt on nagu maha võtada? Puide? Jah, siit nurga pealt on päris palju seda võsa ära võetud. Okei, ma mõtlesin, et niidetud on alt, et see saad see mugav. Okei. No jah. Koni need kriinid ei saanud, aga outside putt vist või? Tundub küll. Mees jalutab järgi nagu sööks väike omikune või lõud. Omiku söögiks teen suht asja. Nüüd tuli emotsioon. Ei, see on lahe, kui tuleb emotsiooni, peab tulema. Ei ole siuke morbiidne enda skinni meeste ala, et ikkagi kui siuke seltskondlik lõbus. Emotsioon ja hea emotsioon annab nii palju juurde. Absoluutselt. Kui on ikka siukene endasse tõmbunud punt, kellega pead terve 18 korvi ja veel kuskil pikal rajal mängima, siis on päris raske nagu, et mingi suhtus emotsioon peab olema. Aga järjekordne Starframe oli. Starframe, jah. Poisid ikka ei tahtnud või kätti kristada. Vaatame, mida see neil siis kätte maksab. No loodame, et äkki ei maksa. Muidugi absoluutselt. Aga sellised olid siis 9 korvi, esimesed 9 korvi Eesti meisse võistel Disc Golfis 2020 Feature Card. Anton Enden ja Raimo Kimmel tänavad. Jah, muidugi. Tulge tagasi, kui on tagumised 9 korvi. Just, räägime edasi, mis saab. Tšau!